Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor toh loi ani di ase. Etu toh hoile toh job card laga opor te kunba beneficiary khan para toh hoile financial year 2026-27 te toh hoile kiman days kam kuribole ase aro tate wages toh kiman pabole laga ase. New registration kura job card number bi kineka bisari na pabo, eneka huta baji kuri thaka karne aro kunba toh hoile comments bi kuri thaka karne etu video bana ase. Etu karne VB-G RAM G etu scheme replace kura piche te kina bisari bole ase, etu la opor te job card 2026 laga toh hoile apni khan ke dikhai dibo. Yate saishe koile toh 100 days job card toh hoile MGNREGA laga under te kuri thakishe, hoile bi etia toh hoile toh transition new scheme toh hoile toh VB-G RAM G koina ami khan dikhibo pari ase. Tate toh hoile 125 days guaranteed employment scheme toh hoile ami khan dikhibo pari ase. Mane etu toh hoile days toh hoile 100 days kuri thaka toh hoile etia 125 days, 25 days toh hoile aro bi add kurina tate kam kuribole laga toh hoile ami khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh beneficiary khan karne ekta bhal khobor toh ami khan hunibo pari ase. 100 days kam kura laga toh hoile nabunja karne nohole development kuribo karne nabunja nimite bosti manu khan karne 125 days toh aro bi add kurina dia toh hoile ami khan yate dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile koa nishina MGNREGA thaka toh hoile etia VB-G RAM G koina replace kura toh hoile ami khan yate dikhibo pari ase koina days laga opor te apni khan ke etu bi koi di ase. Aro yate saishe koile toh job card laga wages toh hoile hajira toh hoile daily wage kobo, ek din te toh hoile 241 pai thakishe MGNREGA time te, hoile bi etia toh hoile VB-G RAM G aha piche te toh hoile 300 pabole laga toh hoile ami khan yate dikhibo pari ase. Hoile bi etia toh hoile toh financial year 2026-27 laga toh hoile VB-G RAM G aha piche te etia 2 mohina nishina te he running te jai ase. Aro etu laga kam kura piche te rupees 300 pabo na nai etu sabole laga ase. Etu karne koa nishina MGNREGA time te toh hoile rupees 241 daily wage pai thakishe, etia toh hoile toh 300 pabo koina ami khan yate dikhibo pari ase. Etu ekta khushi khobor ase beneficiary khan karne koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aro yate toh hoile toh koa nishina days toh hoile toh 100 days kuri thaka toh hoile 125 days VB-G RAM G aha piche te etu dikhibo pari ase. Aro daily wage toh hoile 241 pai thaka toh hoile 300 pabole laga toh hoile ami khan yate dikhibo pari ase. Aro etu khan sob karne kineka check kuribo lage status toh hoile toh how to check payment status etu toh hoile yate dikhibo pari ase. Official MGNREGA portal tate jai kena bi check kuribo pari thakishe poila laga toh hoile. Hoile bi tate MGNREGA laga direct napaile bi VB-G RAM G koi kena tate job card list ena koina nohole all state koina bi ami khan bisaribo pare. Tate toh hoile reports koi kena pabo home page te, aro tate state, district, block aro panchayat select kurina job card laga toh hoile list toh hoile aro detail status toh check kuribo pare koina etu opor te bi koi di ase. Aro yate saishe koile toh koa nishina MGNREGA laga job card etu nishina yate bi ami khan dikhibo pari ase. VB-G RAM G NREGA under bracket te ase job card list koina. Etu toh hoile poila laga video te bi already banai na ase, hoile bi kunba toh hoile eneka type te bisarishe koile toh napai ena bi koi thake. Hoile bi yate pop up khan ahishe koile etu close kuri di kena apni khan check kuribo paribo koina etu bi koi di ase. Ki laga website te hoile bi apni khan VB-G RAM G job card list ena koina type kuribo. Etu piche te VB-G RAM G NREGA job card list koina paishe koile etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te yate toh eneka show kuribo, next page te toh hoile VB-G RAM G NREGA job card list koi kena. Toh etu laga niche te saishe koile tate state toh choose kurile pabo. Sabi yate toh hoile select state koina dikhibo pari ase. Apni khan ke kobo mon ja toh hoile step by step process saishe koile apni khan detail para janibo paribo. Etu karne thik para nasai kena apni khan kunba toh comments kuri thake, etu para apni khan bhal para saishe koile bujibo koina etu bi koi di ase. Yate saishe koile toh select state koina ekta option toh dikhibo pari ase. Toh etu ke click kuri dishe koile toh state toh tate direct pabo. Toh state toh list kurina pabo, kuntu wala state te apni belongs ase, utu state toh choose kuribole ase. Etu karne select state etu ke click kuri dibo. Select state ke click kuri kena toh hoile tate state toh hoile apuni sabole laga state toh choose kuribo. Ena kurise koile open job card list page koina enika interface dikhai dibo. Toh yate direct click kuri dibo. Aro yate toh hoile toh redirect kurina ena ahi jabo. poila laga MGNREGA type te ahi jabo. To yate reports koi kena state show kuribo. Kuntu wala apuni choose kurise, kuntu wala financial year ke apuni check kuribole ase, etu choose kuribo. District ekta choose kuribo, block ekta choose kuribo, panchayat etu bosti ekta choose kuribo, ena kurina proceed button ke click kuri dibo. Sabi yate toh hoile koa nishina job card employment register koina apuni laga serial number, job card number aru name tu pabo. To job card number tu hoile yate pra serial hisab te sabi, apuni laga job card number tu hoile yate pabo, blue pra highlight kurina thaka. Aru next te orange color pra highlight kurina thaka tu hoile apuni laga naam hobo. To apuni laga naam tu kuntu wala ase koina sai kena, utu apuni laga naam thaka jaga te job card tu hoile NL pra start kurina pabo. Etu wala he apuni laga job card hobo. To job card number tu bishi important ase, kile koile etu job card number pra tu hoile PMAYG te apply kura time te bi etu number kam hobo. Aro job card number beneficiary laga bichara time te bi apuni laga job card tu yate pra note down kurina rakhina job card number tu VDP khan logote apuni khan etu number tu dibo pare. Takhan hat te bi thakibo already, hoile bi etu job card number tu rakha tu bishi important ase koina apuni khan ke etu bi koi di ase. Etu karne job card number tu hoile kina janibo aro nichu laga naam tu hoile beneficiary list te ase na kina check kuribo. Eneka kunba beneficiary khan hoda baji kuri thaka karne etu video bana ase. Aro etu hi nohoi kena financial year 2026-27 te VB-G RAM G aha piche te kiman days kam kuribole ase aro poisa tu kiman pabole ase, ek din hajira tu eneka hoda baji bi kuri thake. Etu karne apuni khan ke etu short pra update kuri di ase. Aro age te apuni khan ke dikha nishina step by step etu process te bicharise koile nichu laga job card number aro name bi detail pra check kuribo paribo. Aro notun khan bi apuni khan najania khan tu hoile eneka type te nichu laga job card number tu bichari na pabo koina etu la opor te bi koi di ase. Aro koa nishina yate apuni khan ke dikhai dia nishina etu process te manually apuni khan check kuri lobi koina etu la opor te short pra update kuri di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro apuni khan ke job card laga opor te tu hoile next video te bi hodai update kuri thakibo koina etu short pra apuni khan ke update kuri di ase. Kiman jon pra sai dishe bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi The Naga Tech.